Chashnallataj kay horaspika shujtaj yuyachik shimitapish apamunimari. Shuk llaktapimi shuk panika mana fallashpalla cada chishi iglesiaman cultuman siempre congreganaman rik ninmi. Cada chishi purishpami paypak 5 años charik wawa pushadu cada punlla purik ninmi. Chashna purikpimi paytaka iglesia punkupi ña tukurinpi o kallarina chayan horaspi cada horas hermanita, hermanita, hermanita nishpa tukuykuna makita kushpa saludan ninmi chayay horaska. Chashnallatak llukshishpa ña tukuri horaspish kayakama nishpa makita kushpa kachak ninmi tukuykuna. Chashnami kay panika cada punlla puriklla ninmi iglesiaman. Chashna purikukpimi shuk punllaka ña kay wawaka tapuna yuyaywan purikushpaka ñanta kutikushpaka shuk tutaka nik ninmi: Mamita, ñuka abuelitaka mashna churikuna ushushikunatataj charirka, mashna tiyukunatataj ñuka charini mamita nishpami tapun nin. Chashna nikpimi kay mamaka: Wawa, ima nishpataj chashna tapunki? Kanpaj abuelitapaj wawa ushushika ñukallami kani. Shukta wawakunataka mana charinchu kanpaj abuelitaka nishpami kutichik nin. Chashna nikpimi kay wawaka: Mamita, kantaka tukuykuna iglesiapika hermanita ninka, hermanita ninka, karikuna, warmikuna, tukuykuna hermanita ninka. Chaymi ñukaka yuyarkani, ñuka abuelitaka chay tukuy wawakunatami charishkanka, chay tukuy wawakunatami wachashkanka, tukuykunami ñuka tío, tiyakuna kanka nishpami ñukaka purikurkani ñuka yuyayllapi nishpami chay wawaka kutichik nin. Chashna nikpimi kay mamaka kay shimikunata kutichishka: Yaya Diospaj wawakunaka amo kashpa, runa kashpa, kari kashpa, warmi kashpa, tukuykunami Diospaj wawakuna kanchik, tukuykunami panindik, wawkindik, ñañandik, turindik kanchik. Yaya Dioska mana rikunchu amokunata shuktak laya, runakunata shuktak laya. Yaya Dioska mana rikunchu shuktak shuktak rimaykunata, tal vez kichwa rimakpi payka shuktak nishpa, castellano rimakpi payka shuktakmi nishpa, o shuktak rimaykunata rimakpipish mana payka separanchu, mana payka anchuchinchu, mana payka chikanyachinchu. Karu llaktapi kawsakuna, kuchulla llaktapi kawsakuna, maymanta kashpapish turindik, wawkindikmi kanchik. Diosta riksikunaka, Diospaj ñanpi kawsakkunaka, Jesucristoman kutirishkakunaka, tukuykunami wawkikuna panikuna kanchik nishpami mamitaka kutichin nin. Y chay washapika kay shimita nishka ninmi wawataka: Wawa, kanpish, kanpura wawakuna puraka, pani ninki, wawki ninki, turi ninki, ñaña ninki, Diospaj wawakuna purami kanchik nishpami kay shimita yachachik ninmi. Chaymantami kay wawaka tigra paypish shukta wawakunataka hermanito, hermanita nishpa paypish tigra chay shimita yachashpa, alli Diospaj shimita yachashpa, kipa punllakunaka alli Diosta sirvik wawa tukushka ninmi.